hai lo gusi tumhan achini pon lasi pini litu dulunia PS long puthot goram abang ke dadak duluni PS long sudah abang ke achini pamelo gusi nili matha pon lo APSLC akemang kupilo Fransi APSLC akemang ilitum chini ninge lahen lo ilitum kar bianglong adet pi itum han kacari bom arondo 6 schedule pensi itum han cari bom lo labang so 6 schedule kapang changjia phansi ilitum non APSLC pen claim bom lo lapen so 6 schedule long si intang lo plo tangpe ilitum ajakong chehar jaglong pamelo plo tangpe itum Bharat Hong Bidhan mate Bharat adet pi aluat huilong ketok do article 244A kaci palong je phanta ilitum bangso a 6 schedule kapang tang dan siltum long po ingdeng ke thok mate son thok ilitum ke mang bangke pinikar biang long long a national party puno a regional party ke dam tang por lang edlo pusta council ka chari tum antame karbi rong asar pang tang nangji puke jok party ta seme dengai he slogan hangai he cita APSLC pen iltum heragre here repen tabang so slogan itum hangbom lapen laan cho takalilang itum aphan kar biricho aphan aman pipe pin tanglo kedam tang apor hu ningkan thongke pike pe kar biricho doma avema itum kar bi homas mate kar bi a society itum katini tanglo tida APSLC itum kapang tang pen kar biricho pang tang nangji karbi richo long live pasime itum ke deng pen ini BJP itum puno kaprek party itum puno karbi richo phan kiri ang tek pang itum paklang tanglo lasi lahelo itum prek je kemang bangki lapen radatum pini jai gathar inuet ihuda porhut labang so 6 schedule lam ke thandam anuet rom ke dam pen pini ani lakni so se amulok itum APSLC long sinon arjap tanglo amawe kathirak ning lamawe lapen non ke wangji ke ilitum APSLC government si council ke chari wekko lapen non assembly election non MLA election amri pen ke lake 100% ilitum high at look bangke nang ilitum ning piklong ra chibiden non pen tum lala lasi ilitum ke kaprek party tum ben BJP pen ka cheprek chet ke lahin lo lapen non ili haning tung bangke lahin lo BJP tum non rong kilujia jakong avedet lo rong kilujia towar avedet lo athema latum puloje autonomous state ke nitum BJP tum power banglo te nang pipo balance atum ningje lo labang so kaningje pe non tuliram rong hang CM kang ni loksi ningkan krehini lo piniar ni anta pachok ne de pachok pe ke lasi totally lake rat tum ke cheng si ke mang bangke BJP tum bangke panuhok adlo palukson adlo non alang itum rong wangpo APSLC asar pimar dumhan nang gether mate congress long idu bom asar pimar dumhan gether mate APSLC long idu asar mar dumhan gether alam bangke non iltum chethan ponuna alang itum autonomous state one back ji pupeta election de che pahai pen piniar ni lingkan krehinian bong wan tek tet lo non bangke rong asor phansa kunang penotu je BJP meeting mate tuliram rong hang meeting la jong si nang dun de plutang pe nang litum orun hemsoda sarmar dum long le la pen opinia video pension da long le kolam sinang than la si pinida hilitum la bang solam nang tuman nang than te kang dak pinida hilitum cheptong ulong le lo atema hitiar ni la pen itum la junel festival phan da me la dak nang itum club aji unit do pulo la bang so hiti ke dunang posi nang cheptong do ne de lo ta nang cheptong ana tum sta nang litum hala tumhara thanot komadne jongsi komadne BJP claim bang jongsi ladak dulunia PS long nang litum phan nang ke thera bang do plot tang te iltum nang thanot je komadne BJP claim bang jongsi orono do ya form nang pipe BJP long meeting nang dunde jongsi nang thera plot tang te nang litum son thom alam arjunot orono do a form lo mate orono do ya dang aron ke cheparai lo je BJP atum si long chot nangi ko hada ke top doma PMIY ahem BJP long ke claim bom asar mar tum si long chot nangi ko hada ke top doma lason tak si ration card sang
ta BJP tum si long chot nei bu hadak tok aron doma kunang tum Arjuna ala nang khak ko nang khak hai het det nang ilan ta aron awi hada lapen aron awi pin menang tum nang ther bom lo tang te nili tum phan amena list nang pinoi penap adap mat amen il tum dak boy thalang so thana kes ki pidam lo lason ke ther ki ha pot pen hem kang sam ke peng lo ni tum jela lai ni tum klembek ko lasi non ta il tum form xerox kuri wan xerox tamer lo wan bom lo umane il tum APSLC long claim bom asar pi mar tum jongsi ration card ki dotang atum lo ration card dolo tangte orunodoy a form ki nil tum non mata minang te kangko non mata minang te kangko nang itum orunodoy long pen cilangra kali ration card anumbor cilangra nang itum la orunodoy a form long atum fill up moy la bangso fill up ra nili tumari deng nang pale noy hamren DC office nili tum nang tum panang juma pidam lapen nang tum orun doi kala ke long ve lasi ene nang ke ther tap nang tum phere nang ne arondo lapen aron ave pin nang ke ther pot bangke alang tum pan hem kang sampai tum bengun lason taksi PMIY lason thak lo job card lason thak lo job card lake kumania BJP tu masih picor ni bugali ili tum anta job card asai ke claim aja kong do jong sinang itum job card ki dotang atum lo protang te block long nang itum bangke ba job card ki do tum block long nang tum damoy video phana itum application pinoy je nili tum tuwar ki chihuji nili tum mate hem rongber rong thak tuwar ka chela je phan purana tum application pinoy application pidam penang itum ni krep hoang bong nang itum phan kam nang piwek nang i labang so kam nang pilo bodang te nang itum claim moy nang itum methanga ku mate no pak chirira nang itum claim moy sita nang itum yung si JCB hang rong te lake nang itum account nang poisa ke nang ludlilu ako poisa nang lutaha JCB yang du thaidet po lapen JCB anam sinang itum tudet po la si jong sinang itum job card jong si do bangke bak job card do plo tante nilitum hanang pachini noy nilitum application ang top people nilitum akam video penang tum hanang wan people yong sinang tum kam long lo plo tante nang tum nikre pongbong nang tum kam klemoy JCB hang hipin penangen ta JCB hang lo tang ke tangka ke JCB malik nang confident lasi lahayan ta scheme lagi government scheme lagi BJP lasi kaduk yang ta pachini lo scheme apu thak bangke la sin tum pachini lo lapen a form dulu ma la sida kumama ne yong si orunodoy a form nai blo tangte dak ni tum meeting tang de dang tum chupono lapen ration card ke do tum an ke la so orunodoy form nang tum fill up ra ni tum ari deng nang pajir noy ni tum me thang sin nang tum a form ha DC office nim tum nang BP dampo choi ke de jog lo ke lalo lapen adun chu nili puchuang tung bang la hen lo ili tum kar bia tu mate tribal tum ke no hok le to ta hapit haram si ke dulu kalima kana ili tum phan rong chukim po kai tala hapit haram ili tum hapit haram si donang kok lo ili tum ga phang ban ke duk det ke boy det ing long aso pulo hapit haram si tum tribal tum han ke rai ji phan ha Delhi parliament long aron pa paset du aron ka parai ku pilo halada ke tribal tum anke habib haram jontu jonawar innar tiki tu benta do thekte do rapet make ku tum han aron semar edlu aron men ku pilo lake forest right act 2006 aninkan forest along mate habib haram long kidulong ajakom aron ningkan suri ni dak trok aninkan si ha Delhi along papas Delhi long kumad tum lo muni jong tung leka pas kali lo bang pharo pora pokebra pli IMP tum celang si la soron ka semar lo lapen la bang soron inut bani ka capat hek wong leka semar kali India ade pi angkang an a tribal tum pan lang pa me hiduk ke la habit haram long dither ke hap ke do posi la soron ka semar la si hala soron teng lo tang te tribal tum ke forest along dulong lapen forest along hem chukim long forest along itum thengpi thengkra pen chenglok ka prek tharwe pisere ka dugwe ka chitikia jakong itum do
ingnar teke bong krui pen dami etum ke do hek lo tak ke do rapet me pui tu mana jakong nang piat lo thaun hek ku gadi jong lo gadi non ladak duloni long bangke itu man forest lo da itu man polling station nang piye kam avele kalima forest mala vote bang nang kon bom engke kenai blonte eviction bang nang claim po kalima di lasi EPSLC atum bangke la Forest Right Act ta itum non Jepang tang nang pupusi rat pan pachini bomlo han pare bomlo lasi nang itum tamen thak du nang pu ne itum forest long do de dak du long lep lote la Forest Right Act 2006 aning kan ka semar do del hielo hadak sini tum hana jakong nang piat lo jen itum nampi namdur habit haram ta tribal atum do long bang jakong nang pilo pu bang itum thakon tek nang choi gade lalo la pena duntu lili puntung bang la henlo non kar biang long bangke sik sidul angkangar lulusu idum do bomlo sik sidul angkangar lu do bomlo la pen sik sidul ajakong pen ali ke long ning etung bangke tribal atum an ke long et nang po bisara lang karbi garo demasa kuki rengma jentia khasi latum an ke itum ali long et nang po kalimadi lapen labang so sik sidul ke hala kece ke bi tu men ka pacing bar dun ja phanlo bisara lang kece ke bi tu yong si ajon dingo pro tangte ke rom nanji atum lo tidak pinian itu hanang ron re di lasi APSLC tum ke non 2027 itu power long ingi po lapen power long ingi lo pro tangte long leki pata bangke nil tumke lagi tiwek ko lapen ki pijita non semar wong pata kali ini tu ma friend pisar pen ki claim aside ram hok gace hok do ram gace hok do friend bena itu bisar alam dulonia rong asar dulo daga usi komane ameka rakimi ke bang lo tante hala rong asar long damsi ni pandak ni lidak ni kar ni pur nang claim dun po long le nang pek nangi busi kowe forten bantapen pidam titi idum pusar pisar alam lo kali madi lagi non ne ngelar wong li aprangpen ki claim bo makam lo la suateng ben sini tu EPSLC tu claim po non ka la sini tu ramhok ko patani tu ma form semaran lo ramhok ko form dulu ma ramhok ko form ni tu semaran lo ipak sok anton itu ramhok ko form semaran lah hello form lo labang so form yang itu mata tahai APSLC tu sedang kero na pola kan lo jong punang tu mata tahai ahok lo pinjamat kila lo jong tahai 2027 non ningkani si ini tu MLA Haider yong si labang so konsil itu ingi lo protante labang so allo aram hok apatan non ini tu nang kero try ke adon tinta nang lihem along le patas na ke ceklang dia joy ma chokche lain lo ke di la penitum ku pilo kiro na jakong doko ke non kang iboma council tum la ke ron ai headed lo APSLC tum kiron haided ke la ke angdeng tike thong angdeng so isi 6 dulalong paragraph 3 sub paragraph 1 along ke tok ateng ke si nilitum la ke semar hai la sini tum len pata budak tukte len pata budak bangalam ke sik sidul pen yang metang lam na jetomoy bukan la sini tum ke apartemen kirta ramhok Kasan tikang po, nang itu adon tin si Ronoy, la pendak nang itu men, nang itu long liya ward nam adak nambar si tongoy, nang itu amen si tongoy, Roma saramen si tongoy, la penang itu long liya ciriko ando, bika ko ando, cirikep kan dedak cirikep si tongoy nang itu long liya, la pen labang so long liya long, sari hima pri, kumama long liya long itu, hani hanganat kumalong liya, tok biha malong liya ma, ahoy si tongoy. Ni re banat kumat lo hanse he malong lema la chetongoi ni chi anat ni tur ni jang anat kumalong lema sinar hema ropi hema ala hoi chetongoi sari himana tum hiap chetongoi cibikok la jong si komane mo eviction pan wang dusta dan tum chetereking project pan wang dusta nang litum la soram hok sepeklang dunoi lakin ang tum hang kanang kuai hadi joy gade lasi long le putak tani dun claim lo Plastik klaimnya son dopik lang EPSLC itu non kini tu power hang lipin bensi lahai ki klaim itu rat long itu wan lo Haider lo produk ke lake
government dokumen mate council dokumen sila ke iplang dekpo kasina tumpang training lagi claim pong dengan di lalo adun thuni le puchun butung bang lahen lo council long karpe ho rat ke itum an kangchir la pen kadore pen ke mathayok khotbo non ke tumawan bang tharui ne krepo ke do klong na ni tangka e don ben suri pikir ciklo yon bang ke long ni tangka e don wet silong chot lagi lagi tum karbi tum duk dekat lang ma duk wet ko kadi lasi labang so tuliram rong hang kacari lagi tum karbi kei mate inglong so rat hang ke kapau virja na tuwar sa ni japon kali makalan sakuri na non ke thate department ben piune derlo nang itum kaduk ida mobile ke lang tum teklong dai lo sakuri non ke komanya munin tipi po sa sakuri chudorbong ini tu mati joy sa sakuri ke long nei council ben ke sikai sida nang ke long le episem sile power wang lo boga la ke je thanjo khol lagi adon tin situ mun ane ke ron sita oi saben sika chu jor mon mangala tunge lasi alang itum ka cari la hayong situm paklem long bom lo tangke non prang bang ke itum chilang no dak thang lalu la pen non ison ka phere me ba ku pilo non ka phere tu me bang ke nang li tum do boma polling station non da ini tu mini from a polling station doloni bang ke murigaw long situ hanang kon tidak kali makalan murigaw nang kon pier lo nasi itu APSLC pen ke kroy dun de kusinon Cesongbom lo lapen ini tungke laki high lo pro tangke APSLC kacari lo government aja kong rada aja kong ke long lo pro tangke laso kace dona lo kini tungke insect dundak long back itu nang itu nang kroy di ma kroy lo kedi ate ma non nang itu ma polling station de polling station crazy da kar dia tungke ong nai a polling station crazy ke Murigaw long ponder lo ke khang pining bang kumar lo nang itu mana ngaje song pining bang kumar lo pining ngaje song pining bang ke